O hor diporo thana rogo phailainani nangkha, tamo wngmani? Chini oro dukano phaiwi khoroksa borok, oko. Bo dukano, bo dukano? Chini dukan wngkha Hori Kumar Debbarma, o dukan kha chini. Biyango? Aro fast food bwskango. Khumulwngo da? Khumulwngo. Hwnkhe chwngno, chwng dukan no soi tongo, abono khoroksa borok phaiwi dukan sori sori hinkhe ani logi song hinkhe dukan sona soi tong bwle tei bomtwi khe sona sa chwngbo soi tongo hinwi ma se taibo kok phejai phiji salaiwi sor sor hinkhe nwngkhe borok borok bo aswk dukan sodi hinwi ani logi ni borok sakha hinkhe aphuru khe ang local ni borok hinwi a borok sao hwnkhe ang bo oroni no hinwi salaikhe bo phejai phiji wnglaikhe waisano bulai lainani se waisano haro huri wnglaiwi bulai laikhe pistol rok karikha aphuru se pistol karima khe to pistol rok tong kwrwi saimanya aphuru kariwi kok phuru se ang saimano hwnkhe bono sakha to kisa mana khaibai khaibai hwnkhe omo hai kheno bulai laikhe tei ur mur kunu sai se manliya. Sida sini o je pistol twi nai no khe sida sini. Ang to siniya, hwnkhe chini o bachai puro dorkar nai bo khe to bumung kaham khe sini bai o, ang khe ang aswk borok sini thaya bwla. Borok koi jona tongmani? Borok khoroktham rok bisi le bangya, khoroktham rok wngkha na. Borok khai tamo bai phai, himwi rok de phai? Himwi no phaio, o chini gana kwrwi de bohor chwng dugan. Bongoroni phaiwi chini oro swng tongkha tei nong dugan bodo khaidi khaidi hinwi. Koita rok tamo khna aphuru? 10ta. Agi rogo bo da omo hai rok saphai? Agi rogo le saphaiya, saphai male tini. Bongni bumung tamo rok? Ha? Tamo bumung borokni? Bumung Sohil hinwi. Ang bo bumung khwchimwi khna kha. Bo jagani borok? Joykrishna Chowrani. Joykrishna. Hwnkhe tabuk tamo wngkha je o bulaimani yagulo tamo wngkha? Bulaimani yagulo hwnkhe ani logi song khe bokhorok phatikha, hwnkhe tai chini chamri ni kwlai bini norok khe yakung guli nangkha. Nini bwsaini bumung khe? Hori Kumar Debbarma. Boni khe bokhorok phatikha? Bini bokhorok phatiwi koi sili tinta nangkha hinwi thaising khwna horo. Tabuk boro? GB o. Hwnkhe tai khorok khe nini chamri kwlainai bini khe? Bini khe yakungo guli nangkha ta. Bumung khe? Bumung Bidyut da hwnna, ang bo aswk bumung le maya. Tamo khlai bo khe? Bo haino tom tom rok chalogo ta. Bo khe bini bwkrajwkno naphaini hinwi phaimani. Hwnkhe tabuk norok oro thana o phaimani tamoni bagwi le phaikha? Chwng o application rwnani phaikha ta bongno FIR khainani. Koknai rokno romna bagwi? Romna bagwi. Police rok le tamo sa? Eko borok application narwkha.